Hasteo bisi kolokma ramwi no haphang khwlaiwi thangkha cpim eba yakchi bodol hasteni lukurokno mwkthang manui riya phano kaisa manui riwi thangkha abo wngkha lukurokno chengrani imang phonokha hasteni guri lukurokno imang phonogoi baithangno rangthang nok sampoti sanamkha tei guri no teibo guri sanamai kalangkha boroni o tongmung no 2018 bisi tei 2023 bisi wa hasteni lukurok tuimabo kochok rogoi mechenei rohorkha kaisa bkhak hamkhrai tei bodol ni bkhak tei BJP bodol je hamkhrai ni samung khwlaiwi haphang sanamkha o haphang sudo hamkhrai no poito khwlaiwi no poilao biplop kumar dev ni naikolmung bai hamkhrai khwlaika tabok beni hamkhrai ni boyar no sotonoi haino hai manjagui Hasteo hamkhrai khwlaiwi tongo hastani mantri okra dr manik saha BJP ni hamkhrai samung no jesuk angui tongo tei baisa bkhak yakchi haphang ni jorao lukurokno phemelokmung je imam phonokha jitendra chaudhary tei manik sarkar borone khobui ni mangphili slai kheno nukjagui bo tongo tabok bo age bo nukjagui no tongo abo haikeno cpim ni sajokjak phemelokmung thangrang hafar ni mangphili o kasawai phaika amarpur thangmani lamao 2012 bisiwa amsaini MLA Manoranjan Acharyano logewo teiwe ECCO PARK ni foundation stone phiyogwi rikha jorani yakchi bodol ni mantri eba cpm haste editor Jitendra Chaudhary 2012 bisi ni 2018 bisi jora bisidok jorao bo cpim haphang a jorao amarpur ni ECCO PARK ni samung kaisa phano khwlaiya ECCO PARK ni foundation stone phiyogwi baithani samung no khibui aramni samungo thangkha Jitendra Chaudhary tabok a pargo bolong angai belaino kirisungsa angui tongkha o ECCO PARK wngkha cpim bodol phemelokmung haphang ni kaisa srai mangphili lukurok yakchi bodol no waire hasteni norui tongkha abono smart city project ni samung BJP haphang khwlaiwi no tongkha aboni 30 minute ni yagulono Jitendra Chaudhary koktum panda khwlaiwi saka je o lamarok bodol ni sanamani khanai jora kasugliane bagaino o samung pairewi manlia khanai bosaka smart city no khobui ECCO PARK joto wairewai BJP haphang sanamai baithani samung ni proof rikha jodi lukurok samung khwlainani muchungmung tongkhe tebo narogi mania Tripura hasteno hira Tripura sanamna bagai samai tangai changori khawui ongkharka hasteni mantri okra dr manik saha faine bisibawo teibo hamkhraini samung khwlaiwi kotal Tripura no jong sasa khwlaiwi phonoknai hwnai sawimanka BJP haphang ni jorao Tripura jefro hakotor ni buskango kaisa model angai basawi faika tik ulta bkhak amarpur ni ECCO PARK bolong khawui kirma sangsa angjak yakchi bodol bai naikoljak aboni bagoino hasteni lukurok yakchi bodol no tuimao kochaurogui rohor khatabo biori report kokhora